Bangcwele, ndibulela uThixo osebenza kule ndawo. The song eculiwe xa ndizawuphakama, haleluya, lidondolo lam, bangcwele, haleluya. Akekho omnye umntu esingamthemba, sithemba lo wasinqobela ukufa eKhalvari, haleluya. Ngenxa yobukhulu bakhe, le tlo qolla ba heso, nna Sesotho sa ka ha se a tsitsa, ha ke batle le ho itoma maleme, ke a zama mara ha ke kgone. UYesu wafa eKhalvari, but ngenxa yobukhulu bakhe waphinde wanqoba ukufa, wavuka. Kungako namhlanje sizothi siyamethemba, haleluya. Bathandekayo, andizinamyaleza ongakho, ndiza nje nomyalezo omncinci othi "In bitterness there's sweetness", haleluya. Ndiwuthatha kulaa ncwadi iPesalem chapter 34 verse 19. Ithi bunintsi ububi obulehlelayo ilungisa. Ndiyithande xa isehla ithi kodwa kuko konke uThixo uyalihlangula, haleluya. Bangcwele, sihamba noThixo ohlangulayo, haleluya. Akatshongo uba azizoba khona izilingo, uthi bunintsi ububi obulehlelayo ilungisa, but uthi uyasihlangula, haleluya. Kweso simo okuso ukhona uThixo ohlangulayo, kobo buhlungu ojongane nabo ukhona uThixo ohlangulayo, kuloo nto ikukhalisa ubusuku nemini ukhona uThixo ohlangulayo, kobo buhlungu bokungafumani impangelo ukhona uThixo ohlangulayo, kobo buhlungu bokuliliswa ngabantwana abangamameli ukhona uThixo ohlangulayo, kobo buhlungu obuhlelele emtshatweni okungekho mnandi ukhona uThixo ohlangulayo. Kuloo ndawo osebenza kuyo imaneja yakho is ushering you uba uphume ngomnyango, ndithi ukhona uThixo ohlangulayo. In bitterness there's sweetness. Masihlalele uThixo, bathandekayo. Uyahlangula uThixo, uthembekile uThixo, unothando lungummangaliso uThixo. Njengoba wahlala eKhalvari wagobhoza amanzi negazi, kulawo manzi sisela singomi ngoba uyahlangulana, kwelo gazi sihlanjwa izono sibe mhlophe qwa njengeqhwa ngoba uyahlangula.